Hola a todos, les habla su amigo Liban1 y en este tutorial les vengo mostrando cómo conseguir algunos artículos para su pingüino. Ok, para conseguir estos artículos necesitamos esto, que es el CP Blizzard. Si lo quieren descargar les dejaré el link en la descripción del video. Ok, lo abren y les saldrá algo como esto. Ok, yo lo haré con un pingüino diferente porque bueno, el otro ya los tiene. Vamos a entrar con nuestro pingüino, al cual le vamos a agregar los artículos, y entramos a un servidor. Yo les recomiendo que entren a los servidores con una raya o dos, para que bueno, sea más rápido añadir los artículos. ¿Okay? Como ven, aquí ya se cargó. Aoba es mi segundo pingüino. No lo utilizo mucho, más que por ejemplo en tutoriales para algunas cosas que el Liban1 ya es. Ok, para agregarlos vamos a lo que es esta opción del CP Blizzard, la que dice ítems acá, ¿sí? Y vamos a build items be it. Ok, yo agregaré el código 14485 14485. Me dará el traje gris. Ok, como ven aquí no lo tengo. Vamos a presionar build item y ahora revisamos la player card, y como ven aquí ya está el traje. Ahora podemos obtener todos los colores aquí dando o presionando en esa opción de build eye colors, ¿sí? Y como vemos acá ya están todos los colores, todas las banderas también presionando ahí. Ok, esperamos a que se cargue, es muy rápido esto. Sí, vamos a ver esto. Como ven aquí ya tengo todas las banderas. Ahora algunos fondos. Presionamos OK. Ahora vamos a ver los fondos que se han agregado aquí. Como ven son algunos. Aquí los de la misión, pero bueno, les recomiendo que no lo hagan esto, ya que se pueden divertir realizando cada misión. Ok, bueno, en este caso yo solo he agregado lo que es un ítem, pero ustedes pueden agregar mucho. Les dejaré una lista de ítems que pueden agregar en la descripción del video, ¿sí? Bueno, no olviden suscribirse al canal y visitar Club Penguin Red On